Neli Karbi atum along isi kenangsot ahormu, isi kedorkar ahormu, isi important ahormu. Hello everyone, kardom and welcome back to my another vlogs. So, pini a-vlogs neli nangthan kevanpi abang ke lalo. Pini neli elong adim damji pu, isi important pik ahormu ke-en damji. Mane, ili Karbi atum along hedi important pik ahormu do, laso ahormu ave pulote kisuman akam ke hedi, adhok akam ke suli-e, chok-e, lasi non neli laso ahormu si en damji pu, lasi kopi ahormu lo ma hedi, la neli nangthan nangche-share pon-ikpo, lasi nangtum nanglangdun-iknon pi alo, lasi vlogs abang ta selam pinpo pi alo hedi. So laso ahormu kaprek ajati atum ta en lapen use latum ta hedi, kaprek ajati atum ta en, bonsita halatum aphan abang ke chini un-edetlo hedi, bonsita ili Karbi atum along abang ke kenangsot ahormu lo, lasi non laso ahormu si non neli en damji pi alo hedi, lasi nanglitum ta nanglangdun-iknoi. Lam bangso elo mo hadak le video abang start ponthupo, non dak pen abang ke kedampo pulo hedi. So vlogs ta selam pinpo pulo. Lasi nanglitum aphan ta neli nangche-share pon-iklo, nanglitum ta nanglangdun-iknoi, nangdun-iknoi, adim an ta neli nangpaklang pon-ikpo. So start nangte. So non finally adim an nangle-etlo jo dukan abang ke. So ili Karbi atum along important pik ahormu pu abang ke hedi jo lalo jo. Lake menthu, neli menthu nangkenam si kevang ladak dukan along. So ladak ili Karbi atum adukan along hedi. Nangli kopi ma, kopi amenthu ma kenangji ladak long-ik-etpo. Bamla menthu, tarwal menthu, bami menthu, dak long-ik-etpo. Lapen lapu abang ke alangli ke dak adukan ahemphu-iklo. Lasi nelitum aphan alangli abang ke menthu nanglodun-ikbompo pi alo hedi. Lapen hula anung bethe sop carton hedi, sop manthu ante manthu side dolo, aphrang ke la angbui chongchong an hedi, ekdom non abang ke mane sel lap le he, itum kevang ahut an ke. Anta dak dopikpik menthu hedi, ongpikpik an. So non abang ke nelitum dak pen ingti dok menthu abang si ponpo pi alo, ingti dok menthu, lapen bami menthu, lapen ako buthi amenthu si non itum ponji, la ketok amenthu ke selam aphan hedi, ikdetlo, amatsi non dak si ponthupo pulo dak pen. Lasi non abang ke la ingti dok menthu abang pondetlang. Ingvai-ikbomlo, angsi kedo kedo le nanglodun-iknoi pi alo hedi, lasi asapso themu chotchot asonsi keponlo hedi. Lapen klar ta klar soi amenthu hedi. Dopikpik ladak lapen sel ta sel-ik-o. Lapen hula angbui chong hedi lake buthi amenthu lo. Lapu abang ingti dok menthu lo, menthu kethe the hala lang-iktha, iri pak athekthek do. So dak ining arong-iklo ili Karbi atum ta mane lapu-an adukan kethe kachingpudun thekpo hedi. Dak ke menthu loklo. Dengaon IB athengno si do laso dukan abang ke. So nanglitum ta vang-iktha, dak humri dam-iktha. So hello everyone, pini abang next arni lo jo, patumi abang ke hala menthu namdam-et pen ma hedi. Mali koklo, ingting koklo lapu lapen. Lapen itum ta elong adim kedam-ik do amatsi hadak dam rong hedi, amat tumi abang ke ingting kok ma jojedetlo. So pini abang ke hedi, pini abang ta aphrang abang ke menthu ingrap-et jat-etlo, anke lang jo-et jat-et, non abang ke arni along si kangtolo, so non ne abang ke harlep dambom nang, hote krengkre detji mati di. So ho dak arni along si do jo, arni sopik anlo non ke, gorom ta gorompik anlo jo. Lapen lahelo amenthu abang ke jo. Jong hele menthu klar pusitame bojar pensi kevanlo mati di, lasi jo phuinei, ingrap ta ingrap phuinei hedi, lasi jo-et jat-etlo. Chamvokvok lang mati di, chamvokvok ketok heno dakji, amatsi arni along si ketelo, la pakreng phun ansi ke ketok thupo hedi, si harlepdunbomlo jo. Lapen hapu abang ke angkur ke nangkapaniadunloklo, lapen hem arlo tekangkok, amatsi nangkehangloklo labang ke. Harlep damtang-etlo, arni ke sula non anerlo amatsi kreng hoi-ile hedi. Arni khorpik an mati. Iri ke menthu angnim tanpik an hedi. Si iri abang ke sabun pen ekdom chikoi dam pame nangpo. So non abang ke arni along pate la pakreng lang mati di. Mo la ketok ahut abang neli paklang ponthu-ikpo. Hala ingti dok menthu abang ke bohayam along si thatthotlo, la abang ke cham-et pen ma hedi. Ni mane menthu ketok hole chetong thu-iklo na, non abang ke arni khor ong hode. Abang ke second time lo jo. Menthu pharlo abang arni ke khor. Jo, dak si lo jo. Lapen lapu abang ke Oi amtang ajat etlo, lake hor mix etlo, ladak hor pidundun nangji hedi, lake tok keselam aphan ke la hor karnim-ilo lake, lapen laso bohem longlo, dak lo pini menthu ketokji pu hedi. So non abangke finally toktang anlo jo. Kecheng hor along bisi pangduk nangji hedi, pangduk-o aphi si ako lake tokthu nangji bohem along. Laso non abangke tanglo, lake ketok menthu abang lo, anke labangke ingtidok menthu abang lo. So neli la hek pen nangpaklang pon-ikpo, jolai-iknon. Camera abang asapso me-o-edetlo hedi neli phone along. Ladak riro hak asonlo jo. Lasi lake ketok menthu lo, la nithom niphli binai, anke labangke ingtidok menthu abang lo. Ekdom lepsak lepsak angsi dopiklo lake. Lasi lo, nangliphan nanai share pon-ik pi alo jo, ingtidok menthu lapen ketok menthu kenam dam hedi. Actually ketok menthu kali, buthi amenthu hedi, hem si netum ketok menthu keselam pon. So hello everyone, non abangke hedi menthu lahai ta namdam ajat etlo, lapen neli gari kaningje do mati di je, menthu pu alam ningje je he. Ili Karbi atum along isi kenangsot ahormu, isi kedorkar ahormu, isi important ahormu, kenangsot ahormu si endamji important ahormu pi alo hedi. Lasi kopi ahormu ma ke neli nangthan share pon-iklo, lake menthu, menthu ok akreng hedi, lake kenangsotlo ili Karbi atum along ke. Mane ne kachini dam ateng an ke kenangsotlo hedi. Athe ilitum ke Arnam kachordom along anta, se kachorkli along anta, ili ke menthu ke kenangsot, ok akreng kephi kenangsot, menthu ke kenangsot, lapen kecho ahin anatthu ta ili ke menthu kenangsot, kangmoi kalangdang doho, men, lason chutney doho, lahai ahin an ke lason ok akreng menthu lasonsi kepidundun mati di, lapen ako ili Arnam kachordom, ilitum ke Karbi chorkli chophijo atum mati di, lapen tirim lahai kepi ahut ta ili ke menthu ok ingsek chetchet doho, lason ahan, lason ta menthu lahai nangji. Lasi neli abang pudamle hedi, mane ili Karbi atum along kedorkar ahormu, kenangsot ahormu lasi pini endamji pi alo, lasi pini neli nangthan nanai share pon-iklo video abang. Neli hadak first ke video selam ponpe pi alo hedi, bonsita dak dukan along, laso dukan along hedi. Ladak laso dukan ke netum dak Dengaon, la Dengaon Dokmoka kedam adak hedi, ladak si do, RA nathu, lapu pen damlong ke RA nathu le he. Ili Karbi atum adukan. Lapen ili Karbi atum ta lason dukan bhari adukan akethe lo hedi, ili mane menthu lahai kejor hedi, nangli kopi menthu ma nangji, mane ok akreng mane puthi amenthu, muva amenthu, anke ok akreng borok lahai amenthu, puthi amenthu, lapen hala ingti kedok amenthu, thekthek iripak athekthek ta do. La thekthek ta do, iripak athekthek amenthu ta do, lapen ako tarwal pu amenthu ta do. Dingpikpik tarwal amenthu hedi, neli paklang-iklo mati di. Jo lahai amenthu ta do. Nanglitum kopi menthu ma kenang hedi, hala dak do-ik-etlo, amatsi neli abang ta, nelitum kedam ahut abang ke kom-ik somlo, mane kepon abang dopik, selpik mati di. Ningkan isi avelang pon laso dukan dak kebi hedi. Ningkan isi ke avelang pon. Ta mane selpik lapen ahormu fresh fresh mati di, kevan van mesen sen. Amatsi neli abang ta first dak pen kedam ke selam ponpe pi alo hedi, ning matha ma aphi abang ke adukan the-o apot. Kaike ekdom angbui chong angbui chong titi hedi, bonsita netum kedam ahut abang ke bang pon la apot ho. Sita neli nangthan alam chakbai dokok amatsi neli abang asap video clip kori nangthan nangchi share pon-iklo he. Lapen ili Karbi atum ta thek-olo, lason dukan lahai kachobi atum ta hedi mesenlo. Lapen nelitum ke la Karbi adukan alongsi lahai kenamlo menthu. Han lahai ta Karbi dukan alongsi namlo. Ingti, tharmit, jangthu. Actually tharmit abang ke hem alongsi keselam lam hedi, lapen jangthu, dali lahai ke ili Karbi atum adukan alongsi netum ke kachenam namlo. So nangliphan nanai share pon-ik pi alo hedi, lasi nanai share pon-iklo, nanglitum jongsi neli video kelang nangli ning nangdokdun pulote like pi-iknon, comment pi-iknon. Lasi video abang ta daksi ington-ikpo, komo next, un pulote komo next video le ako chetong thu-iklo na. So pini abang ke nanglitum aphan neli, ili Karbi atum along kenangsot ahormu, manthu aris, manthu a video si neli nangthan nangchi share pon-iklo. So pini daksi ington-ikpo. Bye.